Саламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Некогаш десињапе. Пренесинела пес дека кој е гради, пренесинела јек мануш јек случај, кога со исиле јек шужи порака. По мануш вакерала. Вакерала ман ко живото синеман барвалипе, синеман баро кер, синеман шужо врда, синеман шужи бутием шужи плата која солава, али вакерала сар нешто фалинела манге сине ко живото, на осетинава си не срекно. На осетинава си не срекно нешто си си не чучо. Па јек диве вакерала и клинума кала джикопар ко харицате пешачина, хем вакерала диклуме кеме комшија. Кога со веруненма ништо на синеле ко живото. А давата со керела сине бути, бавинела песине бикиндо јеке количкаја ко пазајра ја ко паркија, чивола песине вакерала количкаја, хем бикнела сине вакерала турско чај. Ништо посебно. Кер синеле бутикно, а давај синеле скири обскрба која се обскрбинала с непе фамилија, али меа дале ме комшија памтинавале сар цело живото мануш, кова со бутано стрекно, нон стопа сала, сари не цари сине шужо лафи, сари нема генале, сари не селаминенале која дикенале, а вакла ко иклебе ко парко, јек диве вакла бешлун ки клупа, хем диклумле саром на кела, хем вакерла се тингюман ки лестен вакергюм, вакерла, а кава мануш чачипаске вакла будбукја фалненалеске ко живото, будбукја на неле ко живото, али едноставно ке акава мануштано срекно. Од ова пак со исико акава мануш вакерла, манги од ова фалинела, мана неман од ова. Вакла джанава со текера. Та и са јардата но манги вакла неработно диве, кај клова вакерла сабатан, хем ка пратинава калеме комшија, те дикавме сојо себепи со офтано одобором срекно. Па вакерла те се отнодиве вакла чаче душтилум сабале рано, преметингум вакела таро джами кога ови клела пеколичкаја вакла те джал те бикнел сарсекова диве чај, па вакерла ова англала ме и клилум пала лесте, овко е парко коте со накена вакерла мануша, чиѓапеске вакерла до те по астали, пиколичка, и каѓа по чај, чиѓапеске вакерла чаша до те, а ме вакерла за да мато сетинелман, дека пратинавале, чиѓумо вакла ки е кафичи сојтано ки спротивно страна вакерла, хем бешлумо до те, почнуте преметинавле, со керала. Ов цело време вакла сине вакерла санде моја, цело време веселно, нешто спреминела песке чаше, па ѓар вакла диклумакла дугачко време дека таро дивена кля, а ништо на бикиња. Панда сала окова на кела селами керлале, околеа на кела сала керла селами, хеме коркори манге вакергјум, кава ману соскетано срекно, цело дивена клява керла ништо на бикиња, сока лескири фамилија кера дикле, а сало лескоро муј. Па вакла таро јек пути преметингјум сар, и јек тикнова керла прастандило джики лесте, синеле вакерла керне пуране ше тикно се тингјапе дека тано чороло тикно, па вакела синеле нешто ситна паре ко вас, хем вакела вакергјалеске, како? Те давту такала ситна паре, шајли те деман јек чај, а маман вакела на неман, није кваш паре чај ескере. Па вакерло мануша сандило, гушингјале вакерла, лелјалем вакергја, ава беша кате мансар, ав диве тусијан му мисафири. Па вакела кергјалеске јек чај, денгјале, хем денгјале маро, денгјале кирал, потикнова кергја, ама квајтано више буд, манна немано добором паре. Па ова кергјалеске сандо, ваклав дивету не ете плати неманге ништо. Вакла тусијан му мисафири. А кога джалапе нека сте мисафири, вакло мисафири на платина ле газдаске кога долалете хал. Па вакла бешле тикно почињате асал, пиля по чај хале тикно дова, уштилем гело, а ова керла санде моја панда продолжинала, ме вакла дикнулем вакергјум. Лелја кова манушко тар цело диве ништо на бикиња, па ле плюс да дела нешто вакерла ѓарни сар садака, со кјари коволе вакло дол најболе джанала. Кратко времеске вакла накона кава со десињапе се тикнеа, диклумакла сарек таксисте а чило англалесте, поручињапеске чај, пала која давале дуј работникија, ја вера, па вакела поручиње чај, па хајде вакерла групата романушатари школа, и ранге килесте пиле чај, па хајде ја вера мануша, вакла на сине вакерла ни јек сати цело, ов бикиња вакерла, са со синеле вакерла, одоте,
А сала вакерла весен лопа вакла меко адиклумо доат ка почумгате кедл пе букя саби кинга сигаргум килесне вакергум леске комши вакерла бикинган вакерла авдиве са по вакергя манге елхамдулила и ръскатани ме господареске коаста. Па вакла ме почумле комши. Вакер манге вакла суи буте акале тикнеа вакерла. Отикно вакерла соало туте вакла соденганле. А вакерла кава тикно преметинганле. Вакла оя. Кава тикно стано на кела катар. Офтан вакла му мисафири. Лескородат вакла преселинги офтан вакла етими. И дайлески реко паро хали. Па вакерла станлов коа на кела катар ме стално вакла гяру гостинавале. Мену гостинавале таро ме паре. Таро мо мали. Таре Аллах ескери вакерла мали. Таре Аллах ескери ръска давале само хари. Ау Аллах те бареке о таля баша дава вакла бичалела манге буд. Па вакерла ме диклумле вакергю манге коркори манге. А кава мануш одолескетано рахате модолескетано стрекно. Па вакерла почумле. Комши вакерла. Вакер манге коте аракавгю вала то рахатлуко. Соске доборум сиан рахати, соске доборум шукар живине. Сека саја асаја. Задоволно сиан те животоја, а джанава сар живинеа. А вакла комши, манна немана дава су институтут. Ту джане вакла мани симан пари, симан врди, симан шукар кер, и симан шукар бути. Ама сар носети нема ма стрекно. Па вакело асан дено вакер јамани. Вакерла комши. И пораката ни ек. На не истрека вакерла ко баре кера комши. На не истрека ко шужо врда. На не истрека вакерла ко буд паре. И среќак таните му клатуке о Аллах то волтут рахати срце. Вакерло дова вакла комши паренцар на кинелап. Вакла ме стално вакла родавата ро Аллах вакла те дома рахати срце. А сам до муј вакерла хем срекно калби. Вакерла далиске да вакерла манги елхамдулила манги агар му живото тано шукар. Сојтано битно те халупе тора кава случај. И пораката ни басар со вакерја кава манушкова со живинила с нескромно. Шеј нека се силе буд паре. Шеј нека се силе најшуже врдија. Шеј нека се силе најшуже баре кера. Али не елен слога ко кер. На нелен рахатлуко ко кер. И силе на кошибе машкарпесте фамилиарно ко кер. А тут кова со на нетут баро кер. Шеј на нетут ни врда ни точаку на нетут. Шеј на нетут шужи бути им сигурно да авдивеске кереа бути авдиветеха. Та и сате денгато то Аллах елхамдулила. Ама вакер елхамдулила се ситут муј кова со асала, срце кова сојтано рахати, хем хаери фамилија. А сејате фамилија, бешејате фамилија, задоволно се анодова да хари со денгато то Аллах. Соске и пораката ни, обарвале, побарвали пекаден, рахати животото волене чороленгор. А о чороле и силе нешто со фалинела барваленги. А двајтано рахатлуко. А далеске вакер елхамдулила, те сијан рахати ко живото. На требала тут буд баре кера. На требала тут буд баре паре. Требала тут слога, хем асајбе кото муј, хем рахати калби. А давајтано, чачи паска најбару барвалипе. Есаламу алейкум ва рахметуллахи ва берекату.